Shalom perpulungen ni Tuhan, sope lenga sibenaken kerna PJJ-nta. Mari sipuji lebe Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedandu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man keleng. Gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dan keguluten, sampatindu kami lako naluken dosa si man si ranganken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Pulungen Tuhan, mari ras kita ertoto. Bapa kami si kundul i bas kemulian Surga, kataken kami melala bujur man Tuhan i bas paksa enda. Ate kami ngorati sada bagin i bas Pustaka Si Badia untuk perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan, sampatindu kami guna ngoratisa, ngerenungkensa, bage pe terlebih-lebih makeken katandu i bas kegeluhen kami setiap wari. Ngerana dage Tuhan man kami, kami anak-anakNdu enggo sikap ngatakenca. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, kata Dibata si jadi renungenta ras-ras paksa enda i bas perpulungen jabu-jabunta enda, ibuat i bas Kejadin 6 ayat 5 seh 8, bagenda katana. Asum idah Tuhan, kuga jahatna manusia ndai i doni, janah kuga macikna perukurenna katawari pe. E maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Perbahan erkadiola kal Ia, e maka nina Tuhan, "Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia ras perik-perik, sebab erkadiola Aku njadikenca kerina." Tapi Nuah ngena ate Tuhan. Terjeng jenda me kerna perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kejahaten manusia pada zaman Nuh enda seh kal belinna. Kejahaten e ntah pe dosa si dilakoken e secara terang-terangen. Lanai lit si mela-mela, ertina enggo jadi, gua kataken, konsumsi umum. Kuakap i bas jamanta genduari pe bicara erbahan dosa kalak pe erbuni-buni denga, misalna. Erlua-lua pe ia erbuni-buni denga. Selingkuh pe ia erbuni-buni denga. Ngena pe atena ndehara kalak erbuni-buni denga. Mbuat harta kalak pe erbuni-buni denga, nangko bage. Tapi bas jaman e, adi enggo kataken ia, icidahken alu terang-terangan, lanai lit si mela-mela, berarti si nggesuh e pe ilakuken secara terang-terangan. Dosa itu mereka lakukan secara terang-terangan. Je pe kalak si deban, je pe si mehangkena, i je pe mungkin kade-kadena, keluargana, i je pe mungkin Ndeharanalah ninta pe, tapi dia berani untuk melakukan kejahatan, berani melakukan dosa, tapi perselingkuhan misalnya. E maka terang-terangan enggo jadi sada kebiasaan, enggo jadi kelumrahan pada waktu itu. E ngerbahanca maka nina i bas teksta pas paksa enda, Dibata erkadiona. Manusia si dem alu kejahaten ndai, manusia si dem alu kekerasan ndai, si lanai lit kekelengen sada ras si debanna, si lakokenna si senangina, hanyalah erbahan si la ngena ate Dibata. E maka nina erkadiola Dibata, menyesallah Allah menjadikan manusia. Ya, menjadikan manusia. Engkai maka bage erkiteken kejahaten-kejahaten ndai. Lanai bo meherga akapna Dibata. Lanai bo lit ia mbiar ngata Dibata. Sebab kai? Hanya kerincuhen-kerincuhen, hanya nafsu-nafsu, hanya keinginan-keinginanna saja nca atena usur terlaksana. Piahna kai? Lanai ingetna kerna kata Dibata. Lanai ingetna kerna kai si lakoken Dibata man bana. Maka ndai bas ayat 5 nina ndai, macik perukurenna katawari pe. Adi enggo katawari pe berarti setiap saat e. Macik perukuren ningen e dah kam, labo si mehuli, adi perukuren pe macik, tentuna si ndarat pe macik. Ya, apa yang ada dalam hati, adi perukurenna pe labo mehuli, maka si lakokenna pe labo mehuli. Adi perukuren pe labo mehuli, tindak langkahna pe, si lakokenna pe la mehuli, erkiteken kai? Kejahaten-kejahaten ndai si lakokenna, taki pacikna si lakokenna. Ya. E maka erkadiola kal Dibata njadiken manusia ras namakenca i doni enda. E maka nina i bas ayat 7, e maka nina Tuhan, "Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia ras perik-perik, sebab erkadiola Aku njadikenca kerina." Ikut perik-perik, ikut kerina isi doni enda sahunna. Kai? Hanya karena kejahatan manusia, hanya karena dosa manusia, doni enda nanggungsa. Nah, maka si baca kisah seterusna pe kari, terjadi hal si kataken Tuhan e. Tapi Nuah ngena ate Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I jenda icidahken man banta bagaimana kejahatan manusia. Di tengah-tengah banyaknya kejahatan-kejahatan manusia, dosa-dosa si lakukan manusia pada zaman e, ada satu keluarga. E maka keluarga Nuah ngena ate Tuhan. Nuah enda ngena ate Tuhan. Ngena ate Tuhan nandangi Nuah. Erbahanca maka Nuah ras sada jabuna tetap aman, tetap selamat, la isasapken Dibata. Jadi, ada tetap harapan man banta di tengah-tengah caruk-maruknya dunia ini, di tengah-tengah kacaunya dunia ini, chaosnya dunia ini, jahatnya dunia ini, pasti masih ada orang-orang yang takut akan Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kita masuk ke bilangan siapa ini? Kita masuk ke bilangan siapa ini? Apakah kita yang adalah pembuat dosa? Atau kita masuk ku bas bilangan si bagi Nuah ndai si ngena ate Tuhan? Ras si nen pe kari ceritana Nuah ras sada jabuna pe iselamatken Tuhan. Ya. E maka mari perpulungen ni Tuhan, tetap kita ndalanken si ngena ate Tuhan. Amin pe bas paksa enda kita nggeluh i doni enda denga, melala tantangan, melala rintangan, melala dosa si ngerim-rim kita. Tapi mari kita berbalik ke jalannya Tuhan. Ngelahna kai? Kita hidup di dalam belas kasihannya Tuhan. Labo kita banci, gelah ula kita isasapken Tuhan, bage maksud kami. Gelah isampati Tuhan kita, kelengi Tuhan kita. I bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Kejahatan itu nyata di mata Tuhan. Amin pe bas teks enda ndai kataken dia melakukan secara terang-terangan, tapi bas jamanta genduari enda pe, walaupun kita lakukan itu secara diam-diam, tersembunyi, tapi itu nyata di mata Tuhan, sue ras kai si sue ras temanta, maka Tuhan ngidah kejahatan manusia. Baik itu kejahatan tindak laku kita, perukurenta, semuanya Tuhan tahu dan semuanya Tuhan mengerti itu. Tauna, ietehna kerina e. E maka mari, la mo lit dalan-dalanta terbuni, terbuni pe kam i bas, misalna contohna perselingkuhenndu ras perbulangenndu atau neharandu nari. Tuhan tahu. Ataupun kita mencuri barang orang lain yang tidak diketahui orang lain, tapi Tuhan tahu. Amin pe kita berencana melakukan kejahatan, Tuhan tahu. Si rukur kita kerna kalak si deban, si ukurken ia la mehuli, Tuhan tahu. Tuhan ngidah kerina kejahatan manusia. Alu bage nge ula kita isap-sapken Tuhan, mari kita berbalik ke jalan Tuhan. Ras ninta ertobat kita, gelah kita pe banci ikut i bas kapal pertobaten si enggo bagi si ilakoken Nuh enda. Terjadi pertobaten i bas dirina ras bas jabuna kerinana banci selamat. Mari perpulungen ni Tuhan, kita harus bertobat, gelahna kita nggeluh i bas kebenaran Tuhan, iberekenNa kita penampat, iberekenNa kita gegeh i bas ndalani wari-wari kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Maka Kam ngidah kerina kejahaten manusia. Subuk si teridah ras la teridah i bas manusia, tapi teridah man baNdu kerinana, o Tuhan. Bujur Bapa. KataNdu enggo persingeti kami arah sejarah kegeluhen, peristiwa kehidupan Nuh. Maka Nuh orang yang dikasihi Tuhan, dicintai Tuhan, diselamatkan Tuhan. E maka bujur Bapa, kami pe masuk ate kami bas bilangan orang-orang yang mencintai Tuhan, mengasihi Tuhan. Amin pe lit i bas paksa enda mungkin perukuren-perukuren kami la mehuli. BereNdu gegeh kami, o Kesah Si Badia. Gelah ngasup kami nadingken kejahatan-kejahatan kami. Sambati Kam kami. I bas Kristus Tuhan kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, i bas pendungi perjumpanta, mari sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-endenta nomor 350. Siendeken kari ayat si pemena ras si pedua. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Geluhlah alu bujur, meteruk ukurpi, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kegeluhen kami tetap ate kami dalanken kami sue ras sura-suraNdu si mehuli. Bujur Bapa, ajari Kam kami, gelah tetap kami ndalani wari-wari kegeluhen kami alu mehuli, alu bujur, bekas penemani Kesah Si Badia. I bas Kristus Tuhan kami ertoto ngataken bujur. Amin.